Lawv yeej nrhiav dua cia na, ces yog li cuag koj haus ua ntej. Koj niam sub dua cia, txiv niam sub dua lus na. Ntev zog. Koj niam na, tsuas haus na. No mas yog neb ua dab tsi los tua xeev tauv los? Tua xeev tauv na. Ua tshoob ua kos tua xeev tauv na. Ncho pa lug thiab ntag yog. Nkuv tej ntxiv. Cas ntsia zoo nkaus li yog xeev tauv tiag tiag li, cas ncho ncho pa li lub mos txwv tawm thim thiab lauj. Ua, tua xeev tauv thim. Kuv tua maiv dawb. Tsis tau, koj tsis tua maiv dawb thiab. Kuv twb tsis tu. Tua phom loj thiab tua maiv dawb tib si. Ob tug cuam no hmo no kuj ua tau lom zem kawg kiag thiab na. Tus sab pem no yog tus tsawm tus rawv lub teb yeeb thooj no na, yog tus cuam ntxhais no, tus sab ntawd cuam tub na. Hmo no mas nkawd sib hlub tiag tiag li, ob tug cuam no. Nrov txhej saum ub. Yog dau dig na, tua nrov txhej, tib kab dawb paug, cuag li nyuam hoom tso pa xwb as. Xiam daim ntaub dawb rau saum qhov dawb saud tsis pom xwb yog, pom no mas nrov txhej mus ntag. Ua nej mas yog thiaj li zoo saib tas tas. Tsis yog dau dig kiag yog. Zoo saib tas tas li. Qhov no lauj, lawv tias swb tsis tau cev os. Ob tug cuam no mas lom zem kawg hmo no. Ob tug cuam no xam le. Ub tuaj koj saib tuaj tiag tiag. Lub no mas yog lub maiv dawb, lub no mas nkawd tseem yuav tua maiv dawb thiab os. No ces ib yam mab tsua lais ces muaj ntawd. Tab sis peb qhov no yog yuav muab rau lwm tus haus na. Kuv ces haus lawm ib no xwb, kuv ua cuam ces kawg tswv yim no. Tab sis kuv tseem tuaj maiv dawb thiab lauj. Cuam es cuam twb tuaj tsis tau maiv dawb na. Tab sis ua na, tam sim no yuav muab ua tshaj mus rau uas xab hais Vias Xais na.